yagulo. Chwng kaisa chikonsa manwi kami logical border hinwi cheng sanani ba. Chwng siya nukya saimanya kokrok chwng saimanlaiya. Logical border khulukmani ang asa khaio borok bhobisyoto in future o kaham kaham program khaithung, chini je agini traditional, chini je agini mwsamung, rwchapmung, aborokno borok continue khaiwi chini je dophani no unnoti khaithung, abo naio. Eka joisa belai belai hambai yapharo chini specially Khokon-no. Ang ono joto no aswk siniya bo je Mamita musical bodol ni je member rokno. Joisa bono kha kaham yapharwi ani je short speech oro paikha, jotono hambai. Belai belai kheno hambai. Phaimanjaknai joto rangchakni takhuk bukhuk songno. Chwng saimano tini Mamita musical group, Mamita musical bodol ni puila changsomani sal. Tini chwng chajakha tini o thaio, Tegamara. Swngchar gwnangwi jotono uanalaijak chini COVID-19 ni twi. O jorao phano tini omo hai khe borok chaitokmani bisingtwi tini chwng mankha kaisa panda. Aboni bagwi chini Mamita bodolni joto adongrokno paiphlaiya khani hamjakma tei khani chubai yapharo. Belai belai kheno tongthogo tini, chwng tini mankha kaisa rwchapmung tei mwsamung bodolrokno Mamita hwnwi chwng saimankha. Ao, chini thinang, chini borokni chini life o, langmao, chwng chwng nukhung bukhung khalai tongma bai simi wngya. Chini mentally preparation ni bagwi, chini langma kusum kusum tongwi thangnani bagwi chwng rwchapmung tei mwsamung belai kheno chini langmao nangkukmani hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi omo hai khe chwng tini mankha chini Mamita musical bodol borokno belai kheno hambai ma yapharo. Teibo hambai ma yapharo chini takhuk Khokon-no, bo bini chaitokma bai tini omo hai khe khlai mankha. Tai bono bo norok jotono sini kana hinwi kha khlaio. Bo agini simi bono nugwi phaijak. Bo mwsamung rwchapmung bai baksa gwdaljak. Khub belai interested borok. Aboni bagwi bo tini nokni ayang amchaini kami kami rogo thangwi sabo talent tong, tongma rutugwi bo tini kaisa bodol khlaikha hinwi ang kha khlaio. Aboni bagwi borokni bodol ayuk logwi tongthun, salbrum brum kwtal kwtal rwchapmung, kwtal kwtal mwsamung rokno phunuknani bagwi chwng borokno koinai, borokni thinang swngwi tongthun. Chwng tini to naimanani borokni performance rok, borokni team ni kwtal rwchapmung kwrwngrokni bisingtwi mwsamung rok naimannai. Haino hai jotono no paiphlaiya khani hamjakma tei khani chubai yapharwi ani kok oroni mwthakha. Musical group chwng mankha eba bodol, Mamita musical bodol. Tini o sal kwthar salo borok sak baithang sicha rwkha ba eba saimano achai rwkha chini jottoni bwskango. Chini Tripura hasteo kwbangma rwchapmung bodol eba mwsamung bodol hwnwi chwng khwnalaikha, sinilaikha, nuklaikha. O bwphang kotormao tini tei kwlai kaisa kwtal khe achai phikha. O bodol, o bwlaino, o bwlaini bumungno Mamita musical bodol. Phaidi bongni bai kaisa kotor yaphang phwrwngmung Mamita musical bodol ni bagwi. Oboni rojama tei naikolphang chini takhuk Khokon Debbarma belai khe khatung khajagwi borok o bodolno songchajakha. Bodolni joto adong songno ani tei tini aswk tongnai tangsa sakao ani narwai okra chakra rok nini belai belai kha kaham yapharo borokno bo mwsanai, rwchapnai tei juda juda instrument tamnai rokno. Norok haikheno tini simi chengwi thinango je langma choyasa o rwchapmung mwsamungni chini hukumuno mukumu tongrwngnai moton khlai twi duli tongdi. Chini hukumu mukumu Mamita Lebang Goria Hojagiri oborok chini siri siri chwng rwchabwi mwsai phaio, tabukbo rwchabwi mwsai tongo, thinango bo rwchabwi mwsai tongo. Obono logi logi chini modern, jeta chwng adhunik hwno, obono chwng twi duli tongnai. Mol khlaimani yagulo chwng obono twi duli ma tongnai, phiya chini siri siri chini kusung kusung romwi je chini rwchapmung mwsamung, bono chwng luku mwsamung eba folk hwno. Bini mwsamungni raida, mwsamungni step bo swlaijakya. Mamitani a step abono, Lebang bo step abono, haiphano chwng rwchabwi mwsai chwng bono thinango chwng obo hai khe continue khlaima thanai. Tani hwnba bo chini hukumu, bo chini siri sitini chini hukumu. Belai belai khe hambai Mamita Musical Bodolno. Tinini o jorao, tabukni o jora hamyani o bising phano, tinini o jorano mukumu khaiya rwmani bagwi belai kwthar bwkha bai bo borokno samungno yachakkha. Borokno chubana bagwi norok tini jora o rwchapmung mwsamungno naiwi chubana bagwi phaisok phaikha amchaini joto okra chakrarokno bo hai hai, kaisa hai hai ang kha kaham yapharo. Duita kok sawi ang yakanai. Ani experience bai, ani nugwi siphira bai. Obo hai khe chalai sikla jora aro oro achukjak. Obo hai khe youth sikla rokno mannani. Obo hai rwchapmung mwsamung yasa belai tubu. Okra chakra kok sai thangkha tei khoroksa khoroknwi sanabo tongkhu. Please, yago je mobile tong tongmarokno, bono kisisa silent mode eba off khlai phano. Kisa kok khnagani, duita kok sanai. Youth ni bagwi. Ang bo khoroksa youth no. Kwchar machar umorni borok. Duita kogo belai chwng tabukni jorao mokol bai ba bokhorok rwthanai rwthai. Social media o chwng chini life ni bagwi, chini langmani bagwi jemon chwng mobile belai nangkukmani tabuk jorani bagwi. Abo haino social media, WhatsApp, Facebook, Twitter, eba obo hai Instagram, obo hai je platform tongo. Obo hai rogo chwng chini Tripura, Tiprasa chalai sikla eba bwrwi borokni se hamya chaya nugwi tongo. Sobse hamya jaga chaya se nugwi tongmano chwng ma kaso thai. Chwng chalai sikla chwng jodi tei khoroksano abo hai wngwi tongmano di chwng ma mwthangna phasing thaya hinkhe, nwng ang sachung thangwi thangwi tongwi tang lab nai. A hamya jinis wngkha drugs. Miyano ang kaisa social media o content nukha, abo tabukbo Facebook o berai tongo, juda juda account twi profile o berai tongo. Bo amchaini ma kaham khe siya kaisa bwrwi bukhuk 15-16 umorni hwnwi. Oro achuk tongnai rasa swkni hai borokni mobile o ya khe joto se nukjaknai. Sak sak nukjak yak kisa lang bo kisa. Sak sak nukjak yak kisa. He, ino yak kisa ya phano ang suano norok nukjak. Adara yak kisa ka phano bo yak kisa nukjak. Kap tumi sari tongo. Ano tini salthang bagwi phano jora sike. Peplai saya tamo. Bini kaka san, kaka no sani tongo. Nono chuwak rok pai sini mani, chuwak ya kaka ano abo swnamo. Saiman buji bai thana tamno. Abo belai khe chini o sikla chalai hodano belai vanish ni phasing thangwi tongo, vanish khai tongo. Demolition thangwi tongo, ani a jagao talang nanai tongo. Takhurok, bukhurok, norok student tabukni jorani. Norokno omoni step kwrak khe mananai. Je ani dol, ani sak baithang je nugwi tongmani, friends bai rokno mwnai chwngno nugwi tong hwnkhe, bujunani chesta ma khainai. Eba norok jodi abo sai maya hwnkhe, sai mani maya hwnkhe, nwng se okra chakra rokno ma sainai, ma phunugwinai, khona wngtwi tongkha, khona wngtwi hai chai tongkha. Oboni slai kotor tabukni jorao ang tei kunu hamya jinis ani nojor nukya wngkha. Obono ani bagwi kotor khe nukma, tei ang kha khaio norokbo omono kotor khe nukdi hinwi. Belai belai khe hambai o kok sawi kha khaio norok agami dino phainai salo norok obono bwkhao tongwi okra chakra rokno borom rwui sak chalai eba kusurokno hamjakmung rwmani bisingtwi, lekha pora khaimani bisingtwi, bwskang phaising kuchuk marino naharwi yapri sewi thangna nai. Hambai, jotono hai hai, Mamita musical bodolno hai hai hambai yapharwi ani kok kisa samung oro paikha, jotono kisa hai hambai khulumkha. Mamita Musical Group kaisa entertainment group. Entertainment borok wngwi chini jibono nango, abo kubui kok. Ang nini bo omo hai group o kwrwngjak agi tongmani. Chwng Kokborok cinema boi rok khlai khe nok boi khna baksa baksa. Chini boi ni buma bo ang se hinwi tongmani. Gan bo rwchapkha nai rogo, norok hoito ani gan kebo khwnabai khna. Chaswmai ani khabang rangchakni, Kormotini khoroksa hinwi rwchapjak ani gan thangmani. Chwng sai mano, prithibio kwbangma jib jontu tongo. Aroni bisingo chwng borok manwi rokno shreshto jib hinwi hinjago. Karon chwngno sai mano, naithok tamo, sitra tamo, kaham tamo, hamya tamo. Bomo hai khe tongthok, bomo hai khe koksoma, chwng borok manwi rokno abo upolobdhi khlai mano. Boni bagwi entertainment borok manwi sini jibon nango. Kintu nango hwnphano abo chwng jorani bisingo ma khlainai. Chwng tini tongthok tongna nango hwnwi sara jibon jodi tongthok tongwi tongkha hwnkhe abo kuno dino tei wngliya. O entertainment tongnani bagwi phano jottoni se nangkukmani hwnkhe mwsamung rwchapmung abo dophano sinio. Chwng dopha sinijaknani thangtani o obo bo kaisa lama. Aboni sai phano kotor hwnkhe hajing chini tabuk sai thangna last year saka. Sikha. Education kwrwi hwnkhe jesa dopha phano bui bai sinijaknani kuchugo kanani bagwi lama kwrwi. Chwng tini o jagao 4G jorao jotoni aro Android twi tonglaio, twi tonglaio. Prithibio tamo wngwi tong tabuk chwng oro nogo achuk twi jaga tongo twi nugwi tongo. Kintu jodi chwng kubui kok jodi sai thangkha hwnkhe, buini dopha hwnkhe tamo sainai chini dophani bisingo hwnkhe, saimanya kaham bwswk hamya bwswk wngkha jara nai tongnai norok jotono uansugwi naino. Ang norok jehetu oro joto youth nangba, norok sikla rok nang. Nono kaisa kainwi kok kwchangma muchungo. Chwng cherai rogo pori phuru nai phaio. Sikla rok hwnkhe chini bobisot, chini backbone, chini bisimani oi je bekereng abo hwnkhe chini sikla rok hwnjago. Tangwi chwng sai mano chini borok mwnwi chini jibono tinta step tongo. Abo norok jotono sai mano. 0 theke 18 bosor boyos jotoi hingke chwng cherai hinjago. 18 theke 40 sina hingke sikla hinjago chwng. 40 theke ahai nalo jeswk panchi kha hingke aphuru chwng bura hinjago hai. Abo jotoni jibono phaiwi tongo. Karon kaisa kok tongo, "Changing is the rule of the world." Poriborton o prithibini niyom. Aaj theke 40 bosor swkang chwng omo hai chikon kiya cherai tongmani. Tini chwng buma bupha wngmani pore, tini thakur rok chengwi tongkha. A jora nongni thani bo phainai. Thani chini tabuk sanai saka je chini backbone hwnjaknai rok, chini dopha rok is going to be dangerous. Belai bipodo thangwi tongo. Chini bisma se hamya hwnkhe se bahai khe bachai tongmannai sadi. Tongmanya. Abo aste aste mane kokoi wngwi klainani digi thangwi tongo. Boni bagwi no ano koinani muchungo. Je thaini tabuk samani drugs hwnkhe tabuk chini somajo emon bhabe happaikha. Abono chwng jesa khe bono ma nani chesta ma khlainai. Karon tini chini babu song, dada song chakri khlaio. Jesa khe bono jor khlai, chwng bono bike marinai, hai marinai hinwi sanwi kosto khlai. Ma babu song muchungya twi phano ma rilai, bwsano hamjakmani bagwi. Kintu salsa no baba thanai le, salsa no buma bupha wngnai le, nwng tini keboni sajla tongmani, salsa nwng bupha wngnai, salsa nwng thakur wngnai, nwng salsa ma wngnai, salsa nwng nana wngnai. Nwng jephuru babuni sanjak nwng bwsa bai, tabuk se nwng jodi kaham khe nini life no sajagwi thangya khe, a jora borok no rinai ba. Boni bagwi student jibono je borok kosto khlainai, bo sikla jibono thani kok lab, mane chuti rinai hai se. Tabuk jara kosto khlai lekha pora swrwngnai rok, borok bini jibono jokhon bo songsar khlaiya, aphuru bo chuti rinai hai se. Chakri manya thung chakri naiya. Tabuk kwbangma borok chakri khai phano America thangwi, London o thangwi chini borok rok business khlaio, company o thangwi tongwi hai samung khlaio. Boni bagwi jora kebo nasiya. Jora kiphilwi phaiya. Tini ang oro jaga 15 bosor tongmani tini ang agami 10 bosor pore 25 bosor nai ang tei a jora thangwi ang tei 5 bosor thang sogwiya. Boni bagwi jorani bisingo jekunu jinisno khlainani nango. Last jibono thangwi chwng sudu afsus khlai mano. Jemon chwng tabuk chini dolo kwbangma doctor, engineer khai dalan kotor kotor Agartala o tongwi tangwi paijak. Chwng hoito tini political line hwnwi ang no phaikha block chairman. Boni bagwi chwng last jibono chwng sudu afsus khlai mano, samung kunu khlai maya. Kobol salai rwba mayung thwikai se bini bwsak tongmano phunugwi. Mane nini bwsak tongmano nung tamo khai mani na kunu khai maya hai se. Nwng jephuru tini o boyos thangkhe jokhon 30-40 bosor wngwi nwng, aphuru nwng kaham khe Bangla pori maya, Ingreji maya, class 1 thang borti nini manliya hai, nini a jora lai thangkha. Moni bagwi ang nono aphuru koinani muchungo, jekunu samungno jorani bising khlai di, jorani bising khlai kha hwnkhe, naidi nini life ekdom success wngwi thangnai. Bara kok saya, tini oro Mamita group rokno belai kheno hambai nang muchungo, dophano sini thang thangkani. Ang borokno omo kolai koinani muchungo kaisa. O swkango kaisa YouTube o, Facebook o nukha, chini takhuk khoroksa live khlaimani. Tabuk je social media o kaisa bitorko choli tongmani, abono twi bo kaisa kok samani. O jagao musical group rokno, musical group rokno twi bo kaisa kok saka. Jeswk hamjakmani ganno mang se chereng simi ang khwnai phaikha hwnkhe ani mind o tamo wngwi thangnai. Ang appreciate khlai bono ha je takhukno kok sana jora. Boni bagwi dophani bagwi dophano bahai khe sisa rwnani, dophano bahai khe saka tisanani, amo hai gana no chwng rwchabwi mwsamani bisingtwi phano phunugwi chini dopharokno sisai langnani lamao norokbo chuba wngnai. Ang asa narwgwi tei bara bisi kok saliya, haino jotono hamjakma tei kha kaham yapharwi ani kisa kok samani oro wngkha.